Ia lau Afioga ona o lea ua faama ua tapunia aloaia le resitalaina o mo lola palota foi o i latou e fia tauva i le tausaga fou. O le a se tulaga ua i ai le faagasologa o le galuega i lenei itula o le aso? Ia, lea ua faafogafoga mai o lea ua maea le galuega, a o le faamausaliina, ia e galulue mai le Ofisa i le taimi lenei. E pei o le ala lena ua fai atu ai pe i ai nisi fesili foi ese mai le tatou fuainumera ma tulaga faapena. A o le gasologa lava ia o le galuega i lona aotelega, ia, ou te lagona o le laolao lenei e momoli atu ai le avanoa, oi le faafetai i le mamalu ma le paia o sui tauva, aemaise le mamalu o afioaga o itumalo sa paau mai, e faaulu mai o latou sui mo le faamoemoe a le atunuu i le tausaga fou. Ia, tele foi le, ia, le galuega na faatino, ia, agalelei le Alii o lea ua saomauli, ia, lea ua maea lea vaega o le faagasologa o le tatou faiga palota mo le 2021. Ia, mo le silafia na a, o lea ua alu le faasologa o le tatou kalena lea o le faatinoina o le faiga palota. Ia, e alu atu lava i le taimi lenei e tau ia le aso 9 o Aperila, ia faasolo atu ai foi lea i le tatou faitauga aloaia, ia faatoa faamaea ai laia. Ia, a o le tulaga i le galuega, ia, viia le Alii o lea ua maea. Ia, o le tulaga la lena ua faamautu mai ma faamausali mai tatou numera, ona o lea e matau atu e i ai nai sui, e toe toalua nai sui o lea na omai analeila, na e toe faasaini mai pepa ma faauma ai loa le latou faasologa o le process. Ma le agaga faaaloalo. O le aotelega lena, le agaga faaaloalo. Lau Afioga Faimalo, le tulaga lea o sui, sui tauva ia e le o mafai ona saini e pulenuu ni a latou pepa. O le a le tulaga o la e i ai i le taimi lenei? Aua o lea ua vaai i le pepa a Togia la e fai mai Togia lava been endorsed to run. A o la e le o i ai se saini po o le a saoga, po o le a faasaoga faamolemole. Oi, leai la, e pei e le tutusa le matou matau atonu, e leai e le o Na na avatu i ai le fautuaga e le o taliaina le, le tulaga lea. Ma o mataupu na, ia, la i ai le isi vaega o le, o le Tulafono e agai i ai, ma e le mafai ona matou talanoa i ai, i vaega ia. O le a le isi laasaga lea la ua tapunia ia mo sui tauva, what's the next step? Ia, o le lalo o le Tulafono lea la tatala le i mo ni sui o lo o e fia fesiligia le matou faaiuga lea na fai. Ia, o latou la lena lea la agai atu ai loa e faila ia mataupu i o le Faamasinoga, ia ma faasolo ai loa le tulaga lena. Iloiloina o matou faaiuga ia ma fai nei i luma o le Faamasinoga. O le a le umi o le avanoa lena e tuu i ai i le. E alu atu i le taimi lenei e tau le, oi le vaiaso lea i le Aso Gafua, e tau le Aso Faraile i le 12 ua tatau ona faaulu i o i le Faamasinoga ia, ia le ia tulaga lena e fesiligia ai matou faaiuga. Ia o le tulaga o le faagasoloina o le iloiloina, iloiloina e le Faamasinoga o a foi a, o tulaga na o mataupu na, ia la e fai mai le Tulafono e e 20 aso faigaluega e tatau ai ona faatino le vaega lea. E fai le faaiuga pe fai se faaiuga. Ia o la e ta, la e galulue mai la, ia ma le tulaga lena ia le te iloga te iloa uma i le vaiaso fou, taimi o le o faaulu ni latou tagi. Ia a o le tulaga ia i lalo o le Tulafono e matou te faasalalauina ia suafa o e ua maea ona faaulu o latou suafa. Faimalo, le faiga palota tausaga fou, fuafuaga alualumamao o le Ofisa. E toatele se moomia fesoasoani i le Ofisa i le faatinoga o le faiga palota tele? Ia, fua le lola, fua i le i lisi i le fuainumera o sui tauva, ia, o le numera lea e tilotilo ai a maua ni, aua e tilotilo le fale palota pe 200, 300 e tilotilo i ai le tatou ofisa. Ia, i totonu o le fale palota e tasi, pe fa i le lima i le, so o lea la e tilotilo matou i le numera lea o le 600, e volunteers, ia mataulia foi, e manaomia le matou galuega lea e galulue atu lava i le taimi lenei e tau ia i le aso o le palota. Ia, e le mausali foi pe avanoa mai tagata i le aso lea. So o lea la e matou tilotilo, o la ua leva ona faagaoioi le process e a foi e faatalanoa ai nisi o le aemaise ai tagata faigaluega o le Malo, o nisi o faalapotopotoga foi nei e fesoasoani mai ia matou, aemaise lava ua i ai le tomai sa fai palota muamua, ia fesoasoani mai le faatinoina o le matou galuega. Leaga e taua ia o le faatinoina o le galuega i le aso o le palota. O le luitau na ia matou i le 2016, o le tele o le taimi na alu e faatino ai ia mo aoaoga foi ia, ae oo i le taeao o le palota ua fiu e vili tagata nei na matou galulue. Ia ma e tele le avanoa e faa e pei foi le faa-Peretania ua compromise ai le process. Ia o le mea la lena lea ua matou galulue e tuu i luga le numera. Ave foi le matou talosaga i le Matagaluega a le Malo i aufaigaluega sinia e omai e fesoasoani i le faatinoina o le matou galuega i le aso lea. Faafefea la ona omai? I se mea pe resitala ai? Ia, la ua i ai tatou forms la ua uma ona ave i tua lea e galulue ai foi le matou team. Se i faatea atu isi vaega ia o le faasologa o le tatou process, ia ona alu ai loa lea o le focus i le alu ai lea o le focus i le i aoaoga. Ma e tatau ona fai aoga, aoaoga la na e alu atu lava e tau i le aso o le palota. Ua maua se faitau aofai o sui foi na tau oi na resitala mai i le atunuu foi lele ae le i registration. Mo palota, mea o le leai. Matou le foi la lea na maea le a foi faasologa o le resitala o le mamalu o le atunuu, tagata palota lea na faatino i le 2 vaiaso talu ai. Ia la e galulue nei le ofisa e faamaea e ia na matou maua a latou talosaga i le po lea. Ou te iloa o le toeitiiti lava uma. Lea foi ia matou lisi o tagata maliliu mai itumalo, aemaise ai foi le galuega ma le Matagaluega o Soifua Maloloina, ina ia mafai ona matou aveese mai ia suafa o e o Faiilagi ia folauga. Ia ona faa, o le aso 2 o Tesema lea e fuafua e faamausali ai le tatou lola. Ina ia, o le lola la lena e tapena ai loa le faiga palota o le 2021. Ia e maea loa foi, ia faamatuu atu foi le i tua i le atunuu e tagatagai ai ma iloilo le lola ma tulaga faapena. E sao lau Afioga, o lea na fai le faasalalauga e tuuavanoa ia i latou ia e faatoa 21 i le masina o Mate po o Aperila o le tausaga fou, ona o le tulaga lea sa. Leai sese, na amata le galuega i le 2016, iloga e te silafia lau Afioga. Amata mai le 26, 17, 18, 19, 20. E le i faapea foi la na o le faasalalau na matou nofonofo lea i le ofisa. Faasalalau, matou o atu i tua i aoga, matou o atu i tua i Iunivesite, matou o atu i tua i afioaga, matou o atu i tua i totonu o maota ma laoa, matou o i tua i falefaigaluega. E le sese la le faamatalaga lea faatoa faasalalau ia Mati. O lona uiga la o lea lava e alu le Tulafono ia mo i latou ia e le i resitala. Ia, e faatino lava le, o le mea, e malie, o le mea mulimuli lava lea matou te tapa i ai. E leai se isi, e le nofonofo le ofisa faapea e faasala ni tagata. Ae leaga o le faatonuga o le Tulafono. E leai la se, a le faia la e matou, o lona uiga ua uma ia matou le Tulafono. Ia ma upuia ai foi le ofisa i le le faatino o ni tiute o lo o fai mai ai le Tulafono. Ae o le taimi lenei o le taimi atoa o le ofisa la ua i le taimi lenei ma le focus a tagata faigaluega uma, o le tapenaina lea o le palota. A lea e tapena ai le palota i le taimi lenei seia alu atu lava e tau ia Aperila. Ia ou te iloa faatoa tilotilo ai lea i le taimi lena i le faamausaliina o lisi ia o le mamalu o le atunuu e le resitala. Ia a o le taimi foi lena ua tatala le lola. A matala loa le lola ua toe tatala ua uma le palota, ia fai ana susu mai loa i le taimi lena e resitala, ia mausali ifo ia lisi ia o le au le resitala. A la ua resitala, ia na le iloga e le le oo ai lea o le tulaga lea o le sala lea e aumai e le Tulafono i le agaga faaaloalo. Le a sa matau i le numera o sui tauva tamaitai lea ua tau lea ua resitala nei? O le numera O maualuga le faatusa le faiga palota ua tuanai. Le e pei lava o le taimi lenei e 24, oi e 22, 22 ia tamaitai lea ua i ai i le tausaga lenei. A o le palota lea na uma atu e 24. O lea la e le iloa pe te i ua 23 ua leai le isi tamaitai lea e le i uma mai totonu ana, a lea e faagasolo ai i tua le ia ana pepa. Ia, a o se numera tele foi pe a fua ai foi i le i isi palota i tua atu. Te fesili atu lava se i faamalamalama mai lava leaga o lea ua tau confuse foi lau Afioga i le tulaga lea e te saunoa mai e oo atu ai ua tatala le lola palota. O le uiga o lau saunoaga lea na fai mai e toe mafai ona resitala ai. E uma loa le faiga palota i tausaga uma, aua o lea ua tapuni atu loa, e tapuni le lola, tapena le lola e fai ai le palota, uma le palota, toe tatala foi lea o le lola i le 2021 mo le palota o le 2026. E tatala loa foi la le 2021, toe fai foi lea o le galuega lea na matou faia i le 2016, e alu atu lava e tau i le 2026.